السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سمري تي في فاس. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هاد لي شوسون فويتي. ما غادي نحتاجوش نتنيو ونعاودو بالطريقه ديالي بروفيسيونيل. الوصفه ديال هاد العجينه فويتي تتخدم بواحد السرعه اي سورتو نتيجه تتكون مضمونه الا تبعتو لي زيتاب. السلام عليكم, soyez les bienvenus sur ma chaîne Samri TV Fes. Alors aujourd'hui, je vais vous présenter une pâte feuilletée rapide et très facile, sans tour, afin de réaliser de délicieux chaussons salés. C'est parti, à la barakatillah pour la recette. المقادير غادي نحتاجو 350 غرام ديال دقيق مغربل، بيضة، 2 معالق كبار ديال زيت لوسيور، شويه د الملحه، شويه د البزار، 250 غرام ديال المارغرين و ديال الزبده، شويه د الماء يكون بارد على حسب باش نجمعو العجينه. On prépare la garniture, poivron rouge et oignon. On les fait revenir dans une poêle avec un peu d'huile d'olive. غادي نقلي هاد البصله والفلفله الحمراء مع شويه ديال الزيت البلديه. العافيه تتكون خفيفه باش يطيبوا وما يتحرقوش. العطريه غنديروا شويه د الملحه، البزار، خرقوم، سكينجبير وشويه ديال السودانيه. القزبر والمعدنوس مخلط. وغادي ندير شويه الكفته، ممكن نديروا الدجاج اللي يعجبكم. ها البصله والفلفله تشحروا مزيان، ودابا غادي نضيف عليها الكفته مع العطريه والقزبر والمعدنوس ونبقى تنخلط. Après avoir ajouté la viande hachée et les épices, on mélange bien les ingrédients et on fait revenir juste 2-3 minutes. La viande hachée, elle cuit très rapidement. On éteint le feu et on laisse refroidir tranquillement. نضيفو الزيت، الملح والبزار ونخلطوهم. هنا فين المرحله اللي مهمه غادي تبدا. غادي نحكو المارغرين او الزبده في الحكاكه، غادي نبقاو نخشيوها في الدقيق ونحكو. خص هاد لا ماتيير غراس تكون بارده مزيان سينو تتعذب. طريقه سهله بزاف et en même temps تتعطينا واحد النتيجه زوينه. À l'aide d'une râpe, on va râper notre matière grasse. Elle doit être bien froide, sinon ça va trop coller et on va galérer. Et de temps en temps, on la met dans la farine. Là, je vérifie juste que toute la matière grasse soit bien enrobée de farine. نضيفو البيضة، نبداو نجمعو العجينة، نبقاو نزيدو في الماء تدريجيا. الماء تيكون بارد وفي البلاصة غادي نجمعو العجينة، surtout ما ندلكوهاش. On ajoute l'œuf, on mélange avec le bout des doigts et on rajoute petit à petit l'eau. On ne doit surtout pas travailler cette pâte, juste la ramasser. La pâte ne doit pas être homogène. On forme la boule. Si jamais ça colle, vous rajoutez un peu de farine à la surface. On la met dans un sac de congélation et on la place au frais, si possible plusieurs heures, sinon minimum 1 heure. نديرو هاد العجينه في صاك ديال كونجيلاسيون ونديروها في الثلاجه الاقل ساعه، ولا كان ممكن شحال ما بقات في الثلاجه راه مزيان. الحشوه ها هي واجده. دو توت فاصون هاد الحشوه تتوجدوها اما قبل لاباط ولا ابري، ماشي مشكل. محيتكم العجينه تنديروها في الثلاجه دونك عندها الوقت كافي باش تتبرد. نحتاجو الفرماج، انا اختاريت لا فاش كيغي، ممكن نديرو اي فرماج تيعطي واحد لو غو تيزين لي شوسون. Sur un plan de travail fariné, on étale la pâte. La pâte au début n'est pas vraiment lisse, c'est tout à fait normal. Et surtout, il faut la laisser sur une épaisseur d'environ 1/2 centimètre si on veut avoir un joli feuilletage. تنطلقو العجينة ولا بغينا هداك الفويتاج، هداك التوراق بالطبقات، خصنا مرقوهاش بزاف، نحاولوا نخليوها على واحد ليبيسور ديال مهم 5 ملم.
شي نص سنتيم هكاك. C'est plus facile de découper la pâte à l'aide d'un emporte-pièce, donc vous en prenez au choix. Moi j'ai pris le moyen. تتقطعوا العجينة برشامة وتتقطعوا على حسب الحجم اللي بغيتو. عادي نحطو شوية ديال لافارس فوق هذيك الدايرة ديال العجينة اللي قطعنا، غنديرو شوية ديال الفرماج وغادي نلصقو الجناب ببياض البيض باش ما يتحلش لينا في الطياب. غنبركو بالاصابع ونحاولو ما نبركوش بزاف، هي القياس باش هادوك الجناب في الفران تيتنفخو. On dépose un peu de garniture sur la pâte, ensuite le fromage. On met du blanc d'œuf tout autour. Puis on enferme le tout sous forme de chausson, en dessous les bords. Ne pas trop appuyer afin d'avoir un joli feuilletage. Et on répète l'opération jusqu'à épuisement de la pâte. هادوك لي شوت ديال العجينة اللي تيبقاو لينا ما نعجنوهمش، نجمعوهم رجعوا نطلقوها بنفس الطريقة. En ce qui concerne les chutes de pâte, on les dispose les unes au-dessus des autres, on les étale au rouleau et on termine par le même procédé qu'au début. On les badigeonne avec le reste du blanc d'œuf, le jaune et un peu de lait, et surtout on évite de toucher les bords, sinon ils ne vont pas gonfler pendant la cuisson. غادي ندهنوهم ببياض البيض اللي بقى والصفار مع شوية ديال الحليب، وما نقيسوش الجناب سينون ما يتنفخوش، ونزوقوهم بهاد الطريقة. Pour la décoration, on fait quelques entrailles et on parsème avec un peu de gruyère. Dans un four préchauffé à 180 degrés, on fait cuire les chaussons environ 25 minutes. Mais avant de les enfourner, on termine en réalisant un petit trou dans chaque chausson avec un pic ou un cure-dent afin que l'humidité à l'intérieur s'échappe et que le feuilletage soit bien croustillant. من بعد ما زيناهم بالفرماج غادي نديرو واحد لو بتي ترو باش هداك التفوار اللي تيكون لداخل يخرج، باش تنحصلو على واحد الشوصون مقرمش. تنديروهم يطيبوا في الفران سخون 180 degrés تيطيبوا تقريبا 25 دقيقة. Les chaussons à la sortie du four, ils sont bien dorés et croustillants. Si la vidéo vous a plu, n'oubliez pas les likes et partages. On se retrouve très prochainement, Inch'Allah. هذا هو الشكل النهائي ديال هاد لي شوسون، يجيو خفاف وهشاشين وتنفقوا وداروا هادوك الطبقات ديال الفويتاج. الى عجبتكم الفيديو تبعوها بلايك وبارطاج، ونتلاقاو مره اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.